Clear Jones wedi cymryd y blaen fyna. Mewn un oen wedi gallu cymryd y blaen. Gen Adam Berry. A hwra fo fyny'r goes ôl gynta. Andan ein enfawr hanner ffordd fyny'r cefn ac yn camu fyny'r gwddwg. O, mae Clear Jones ar den fan hyn, ond Adam Berry yn sticio fo. Diolch yn bell tu ôl. A pawb arall yn gweithio'n galed wedyn. Cammy Wilson, fydd o allan yma un ola. Newid yr hampus, yn barod i Callum Shaw. A Callum Shaw allan i'r Albanwyr, dyna chi gyfnewid Llyfn yn fanna chwarae teg. Felly yr ail y Cneifio allan ar hyd y rhes gan y bawb yn golew rwan. Ie, y Ffrancwr, lle mae o'r dyma Clear Jones i chi. Un o'r Cneiwyr cyflyma, yn siŵr o fod yn y byd erbyn heddiw. Ie, Clear Jones, just wedi ail afal yn y sefyllfa. A taclus yr oen yna, cymryd i mewn am yr un nesa. Ie, mewn a fo Clear Jones ac Adam Berry. Da ni'n gweld rwan Clear Jones yn cychwyn yr oen yna. Adam Berry, dipyn o drawiadau ar ôl ar yr oen cyfatebol. Ganddo fo 4 ar 10 allan gan Clear Jones. Adam Berry yn dal ar yr trydydd oen ar 10. Allan a hi ganddo fo. Lle mae'r Gwyddelod ar ni? Ddau Wyddel i mewn gyda'i gilydd. Rwan ar gyfer oen 13. Jack Robinson a Stanley Allingham. Ie, gen i Callum Shaw o'r rwban ar stand 3 fyna. Bech o waith dal fyny. Ond fydd o'n Cneifio o'r mae'r gallu efo. Ond mae'r rwy'n yn twistio chydig yn yma. Ddim gwaith yn gweithio allan. Ond Clear Jones yn dal yn arwain y ffordd yn gloflics o'n y gymffon. A mewn a fo, am rhif 15. A'r oen ola hefyd, os e? Ganna ni felly a'i Clear Jones sydd yn mynd i gwblhau dasma gynta. Adam Berry di hwn o'n golwg ar Clear Jones rwan yn mynd rownd ar ochr gynta na trafod Callum Shaw gyferbyn ag o yn gwneud ystodiau herion cyn troi, ond y sais ydi hwn. Adam Berry mewn am oen 15 hefyd, ond mae Clear Jones eisiau sy'n di troi'r gornel, Will. Mae'n gen o un arall ar ôl na pen nawr. A lawr y bol, lawr yr ochr o. Does na neb mynd i ddal o wan yn gwneud. Clear Jones yn Cneifio i galon allan. Lawr ei hun, y Porto. Bang, mewn trwy drws ac allan o fo. Machine ymlaen a bol ffwr. I gyd mewn eiliadau i'w gilydd. Ac 20 oen felly yn y gorlan dwi'n cymryd. Lle mae'r Ffrancod arni, da ni rhoi bach o sylw iddyn nhw rwan ar oen 14 mae'r Ffrancod, ond Adam Berry ar ei 15fed, Clear Jones ar oen 1 ar 15. Felly dipyn o fantais ar hyn o bryd i Gymru. Cofiwch bod yna daclusrwydd angen ei asesu'n y cefn cyn penderfynu'r canlyniad, ond ar hyn o bryd fe'n edrych yn dda iawn i Gymru. Cammy Wilson yn pasio'r oen yna rwan i Callum Shaw, ond ie, dyna'r ddau ohonyn nhw ochr yn ochr ei gilydd a mewn ag Adam Berry, ond Clear Jones, a na ni, oen 16 oedd hi, 16 o wyn wedi cwblhau mewn 11 munud a 55 eiliad gan Clear Jones, a chyn hynny yn yr as gyfnewid y Gwion, y Lloyd Evans. Felly Llangolwchad y Cymru ar gwblhau'r dasg yn gynta o leia. Ydyn nhw wedi gwneud digon o ran taclusrwydd mewn y gwestiwn, ond swn i ddim yn syni.